Ser, frer Seselwa, moman in arive pour nou pran sa desizyon enportan, pour nou swazir bann dimoun ki pou vin sa lekip serye e senser pour anmenn en transformasyon pour nou distrik ek nou pei. SUM in annan sa progranm pandan sa 2 an pour li anmenn en reform e anmenn prosperite pour lanasyon Seselwa. Akoz nou konnen ki gouvernman aktyel dirize par Wavel Ramkalawan in fail nou mizerableman. E zis dan 9 zour avan eleksyon, zot in fer nou krwar pour dir zot pe vin anmenn en manifesto pli meyer. Sa manifesto ki zot pe vin dir nou, zot pe al rebatir fondasyon. Alor Seselwa, si zot pe al rebatir fondasyon, i montre nou ki zot in fail pour konstri sa Sesel pli meyer pour tou son zanfan ki zot ti promet an 2020. Eski la i en letan pour nou al met en tim ki napa en lide, ki prezan pe mazin fondasyon pour nou pei? Oubyen en tim ki annan sa plan, ki annan sa vizyon pour anmenn sa pei ver prosperite pour ou avek ou fanmir? Si SUM i antre dan gouvernans pei, nou pou vwar deswit bann keksoz ki Mr Marco in dir avek son lekip dan Lasanble Nasyonal. Ou merit fer li sa konfyans. Ou merit donn li sa langazman pour ou benefisye. Ou'n vwar ki mannyer ou'n pas lamizer, ou'n pas dan soufrans, vir an ron, ek nou pa ek nou, birokrasi, anpes ou debrouye. Alors, eski ou pou donn dimoun lanmen, anmar ou lanmen apre dir ou travay, anmar ou lipye apre dir ou taye? Non. Seselwa, annou debout for. Annou annan konviksyon. Annou annan sa lavolonte pour met en tim SUM dan gouvernans Sesel. Sel fason pour nou vwar sa vre lalimyer ki ou avek ou fanmir ti swete parey an 2020. Frer ek ser Seselwa, deza 5 an in pase. 5 an in pase kot tou Seselwa ti anvi en sanzman. Be en sanzman ki'n vin avek zis dimoun. Me latitid pa'n sanze. En sanzman ki'n arive, zis en prezidan in sorti State House e en lot in antre. En sanzman kot in anmenn en mazorite LDS dan Lasanble e avek en egzekitif. Be ki nou'n war? Tou sa manm Lasanble in vin zwe avek lepep Seselwa. Sel keksoz ki zot in fer byen, se rubber stamp tou sa ki egzekitif in fer. Zot in bliye lekel ki ti anvoy zot dan Lasanble. Sel keksoz zot in fer byen ankor, kas Konstitisyon, rearanz Konstitisyon dapre zot kapris. E personn at any point pa'n zanmen dir non kan i mal. Byen ou mal, zot in zis kontinyen pran e fer li bouze. Parey zot ti dir, menm si i mal, nou pou aprouve. Kontan zot pa kontan. Parey zot ti dir, nou pou pran tou sa ki pour nou. E wi, i egzakteman ki zot in fer. Lepep Seselwa, en Lasanble LDS in kit nou tou deryer. Kan zot in anvi fer larme vin gard, zot in fer. Kan zot in anvi reamande, zot in reamande. Me dan tou sa bann reamannman ki zot in fer, se pa lot ki en group dimoun ki'n soufer. Sa se lepep Seselwa an zeneral. Ozordi, nou tann Wavel Ramkalawan i dir nou, en Lasanble, si en Lasanble pa LDS, savedir sa pei pa pou bouze. Eski vre, si sa Lasanble i sanze, soley pou aret leve bomaten? Lalin pou aret vini aswar? Be avan Lasanble LDS ti an total, pei dan en fason ou en lot, kanmenm dan en andikapman, i ti pe marse. Me san en Lasanble LDS total e en Lasanble ki SUM i antre, kontribisyon pou pli bon ki sa ki la ozordi. Lepep Seselwa, en Lasanble SUM avek manm SUM ladan, nou asire ki manm SUM pou annan zot a ker. Manm SUM, dan zot door to door, in ekout zot aspirasyon, in ekout zot douler, e tousala, en Lasanble SUM, ler nou pou ganny elekte, pou anmenn zot pwen e zot konsern devan. Napa en lot fason fer. Sel fason fer, se tir sa bann dimoun dan Lasanble. Anvoy en group dimoun ki garanti pou siport zot. Anvoy en group dimoun ki pou travay pour zot. Anvoy en group dimoun ki annan konsyans e ki annan zot a ker. Sa bann dimoun ki zot ti dir, zot pa ATM machine. Pa vin tap zot laport. Zot dan zot lakour, san realize zot trwa travay prensipal konman bann manm Lasanble, ki zot distrik e zot constituents ti part of zot travay. Me sa bann dimoun in bliy net. Ozordi, en ladministrasyon LDS pe fer nou krwar ki en Lasanble san manm LDS pa pou fonksyonnen. Nou'n war bann biasness ki'n arive ant Speaker ek Deputy Speaker dan Lasanble. Menm si pa ler vre keksoz ti mal, me selman zot ti annan sa lotorite pour zot fer sa ki zot anvi. Pa sa ki nou anvi ankor. Nou anvi en Lasanble balanse. En Lasanble kot lepep Seselwa e tou dimoun dan tou distrik i ganny met a ker. Kot tou dimoun i war en sense of belonging dan sa Lasanble. Zis demann zot lekor, lepep Seselwa. Pandan sa dernyen 5 an ki nou'n elekte en group LDS, ki dernyen fwa sa bann dimoun in annan en konversasyon avek zot? Larepons se non e zanmen. Zot in fer sa ki zot, zot in anvi fer. Ozordi LDS in vin avek zot trwa mantra. Kit li la menm, no turning back, annou fer Sesel pli zoli e pli for. Mon krwar sel keksoz ki zot in ganny byen. Wi, no turning back, lepep Seselwa, annou pa tourn deryer sa 5 an kot nou'n soufer. Fer Sesel pli zoli e pli for, wi, nou kapab fer li, me pa avek en Lasanble LDS. Kit li la menm, sa i pli gro kestyon, nou pou kit li la menm pourkwa? Eski pour nou ganny plis soufrans? Zis mazinen, lepep Seselwa, sa 5 an ki'n pase, nou'n soufer. Sa 5 an ki la, Wavel Ramkalawan ek son tim pa bezwen zot. Akoz sa i son dernyen manda. E en Lasanble LDS pa pou sirviv ankor. Be si nou donn zot ankor sa 5 an, frer ek ser Seselwa, sa fwet pou pli long. Kot nou pou taye, zot pou ganny nou ledo. Nou'n deza pe grife, pe grate. Avek en ladministrasyon LDS, ek en Lasanble LDS, nou pou nepli kapab grate, nou pou bezwen morde aprezan. Lepep Seselwa, annou pa fer konfyans sa bann dimoun. Annou vot en Lasanble SUM. Annou met manm SUM dan Lasanble, kot zot pwen, zot konsern, i ava vin devan. Sel parti ki annan zot a ker. Sel parti ki konnen ki mannyer nou pou improve sa pep. Alors, annou fer konfyans en Lasanble SUM. Annou fer konfyans en Lasanble balanse. Pa en Lasanble total avek en sel parti. Frer ek ser Seselwa, nou pou soufer. E nou deza pe soufer. Annou pa rod nou roten ankor pour nou ganny fwete. Fer SUM konfyans, annou vot SUM, annou vot manm Lasanble SUM dan sa prosen Lasanble, kot nou ava war kot nou pei bouz devan. Mersi. Ser, frer, lepep Seselwa, espesyalman mon bann ex koleg zofisye lapolis. Nou'n travay ansanm, bokou sakrifis nou'n fer anba toulede ladministrasyon. Nou bezwen balans sa Lasanble pour nou lavwa kapab ganny tande. Zot lavwa i kapab ganny tande konman bann zofisye lapolis. Alors, donn SUM sa sipor, elekte nou, nou ava vin en lavwa pour zot. Ser, frer Seselwa, letan in arive pour nou pran nou desten dan nou lanmen. E mwan ki pe debout pour kandida pour Pointe Larue, mon pe demann tou lepep Seselwa pour fer sa bon refleksyon ler zot vote. Vot pour en parti ki pou pran tou dimoun a ker. Pa vot pour en parti ki akoz i sa parti, me ou vot pour en dimoun ki pa pou travay pour ou. Me mwan Nelda, mon pe dir zot, SUM, fer nou sa konfyans, donn nou sa sans pour travay e delivre pour lepep Seselwa. Nou pe vin avek District Council ki tou dimoun pou annan drwa partisip dan devlopman nou distrik. Fer nou sa konfyans le 27 Septanm, vot SUM, vot Marco Francis, vot Nelda. Ser, frer, lepep Seselwa, konman en zenn, en kandida dan SUM ki pe stand pour Mont Fleuri, mon pe enplor zot pour donn nou sa sipor, ki nou ava annan en fitir pli briyan e ki nou ava annan en reform pli meyer e zis pour nou pei. Mon pe demann zot pour siport Marco Francis, vot SUM, vot pour en reform pour nou tou. Pe Liza Maria Larue, kandida pour distrik Baie Lazare. Mon pe demann lepep Seselwa pour donn Msye Marco Francis zot vot pour sa eleksyon ki pe vini le 27 Septanm. Parski SUM i annan sa vizyon pour lepep Seselwa an zeneral. Vot SUM, vot Liza Maria Larue pour Baie Lazare e vot Marco Francis pour prezidan. SUM Sesel. Zabitan Les Mamelles, Steve Agricole, en lavwa pou al dan Lasanble Nasyonal tre byento. En lavwa ki pou reprezant ou konsern, ou lavenir, ou laspirasyon e ou lanbisyon pour ou vwar en meyer lavi pour ou avek ou fanmir. Pandan sa parkour politik, mon'n ekout bokou. Enn bann pilye politisyen LDS, Jean-François Ferrari, ti rapel nou sa pti zistwar ler grenwir ti pou donn skorpyon en pasaz lo son ledo pour li koup larivyer. Egzakteman mon anvi dir avek Jean-François Ferrari, se sa ki zot in fer avek nou, Seselwa. Zot in vin sa skorpyon ki'n pik sa grenwir. E la nou pe vwar vre ki zot ete. E pour vini, pour vin dir zot pou fer Sesel pli prop, pli zoli. Akoz, atraver zot vorasite, zot in fer Seselwa vin pli fay. Atraver zot legois, Sesel in sali avek bann move keksoz, koripsyon, get zot dalon. Mazin byen osi, sa menm politisyen Jean-François ti dir, "If you part of the problem, you cannot be part of the solution." Alors, solisyon i avek SUM. Solisyon i avek Mr Marco Francis. Solisyon i avek en tim ki senser, ki annan konviksyon, ki pa pe vin met lanmen pour partaz antre zot, ki pa pe vin pran tou sa ki pour zot, ki pa pou pas lalwa ki pa bon pour zot, zabitan Les Mamelles e lepep Seselwa an zeneral. Nou'n tann sa bann politisyen ki pa'n annan respe pour sa menm Konstitisyon ki zot ti lev zot lanmen lo la. Okontrer, zot in zwe avek Konstitisyon. Zot in bliye lekel ki'n met zot la. Alors, desizyon dan ou lanmen. Apre sa 5 an martir, eski ou retourn an aryer? Nou pa pe turn back ankor pour LDS. Nou'n ganny ase ek LDS. Annou turn the page. Annou move forward. Annou pran nou desten ver SUM. Mersi. Betricia Barra, kandida pour Beau Vallon. Mon pe demann bann antreprener avek bann biznesmenn pour vot pour Msye Marco, vot pour SUM, anba parasol SUM, nou annan plan pour zot bann biznesmenn avek bann antreprener. Mersi. Lepep Seselwa, mon apel Colin Servina e mon en kandida pour SUM, mon pe reprezant Grand Anse Mahé. Pour sa eleksyon, mon le demann tou bann doker pour vot pour Msye Marco Francis, vot pour Colin Servina, pour nou kapab fer tande nou lavwa dan Lasanble, pour nou balans sa Lasanble. Annou fer listwar, annou met en doker dan Lasanble. Mersi bokou. Frer e ser Seselwa, le 27 Septanm, ou pou annan en swa pour ou annan en lavwa dan sa Lasanble. Ou'n war nou bann kandida ki pe debout pour Seychelles United Movement, i bann dimoun ki parey ou. Se bann dimoun ordiner. Se bann manman, bann papa, bann frer e bann ser. E nou tou nou konnen, si ou met zot dan Lasanble, zot pou vin ou lavwa. Zot pou reprezant ou e defann ou. Nou tou nou'n war sa Lasanble dernyen 5 an, ki mannyer in pase. Bernard Georges in dir dan Lasanble ki kanmenm en lalwa pa bon pour lepep, i pou pase. Eski sa ki ou anvi? Sandy Arissol in dir, nou pou pran tou sa ki apel pour nou. Kanmenm Seselwa napa manze lo latab, zot pou pran sa ki apel pour zot. Eski ou krwar sa en Lasanble? Frer e ser Seselwa, nou bezwen en Lasanble ki pou defann ou drwa, ki pou reprezant ou e ki pou vin ou lavwa. E nou bann kandida Seychelles United Movement, se bann kandida ki pou vin fer sa travay pour ou. Me selman zot pa kapab fer sa zot tousel. Le 27 Septanm, zot bezwen ou sipor, zot bezwen ou vot. So, si ou anvi en better Lasanble, donn nou bann kandida Seychelles United Movement sa sipor e fer sir ki pour sa prosen 5 an, ou annan en lavwa dan Lasanble. Akoz zot lavwa, se ou lavwa. Mersi. Annou leve, annou debout, nou pei bezwen nouvo lavwa. Zot in fer ase lamizer koze, me nou, nou dir Marco ki kapab rod solisyon. Nou bann zenn, nou anvi sanzman, nou anvi en lavenir ki briye parey soley bomaten. Sesel nou'n pare, nou pou met Marco dan seta.